Daginn og Los Angeles í gær. Já, ég held að menn sé ekkert að kvarti verið að fá að fara til Abu Dhabi eða Bandaríkina sko. Þannig að og það kemur hörkuskot. Já, fyrsta markið er komið hérna. Mikael Jakobsson gerir það á 2050 mínútu Tryggvi. Þetta var rosalegt. Þetta er bara rugl. Þetta er svo flott. Tekur hann þarna skemmtilega niður snýr sér og hann setur hann bara í vinkilinn. Það er ekkert flóknar en það. Það er bara ekkert flóknar en það og þetta fáum við að sjá aftur. Þetta er stórkostlegt mark. Stefán Logi átti ekki möguleika. Óskar Örn sendi hérna inn í teginn. Það er Garri Martin og það er Gunnar. Gunnar aftur. Gunnar búinn að eiga þarna tvö hálfæri. Já. Eða eitt færi og annað hálfæri. En enn og aftur það vantar við. Gert hjá Símon. Það gerir Símon. Hann með Sigur Gretar og Mikkel þetta með sér upp í. Glæsileg sending og hvað gerir Mikkel? Skotamark! Staðan er 2-0 hérna fyrir IBVF. Mikkel Jakobsen er búinn að koma IBVF í 2-0 með marki hérna 34. mínútu. Ég segi nú bara sæniði Símon líka. Ég var að segja það. Mikkel er klár og er aldeilis að þakka fyrir það með tveimur flottum mörkum. En frábær sókn hjá Eyjamönnum. Leikmenn IBVF komnir í þetta einmitt skipulag sem ég talaði um áðan að myndi styttast í og hérna nú munu þeir bara sita í gömlu góðu handboltavörnina og beita skyndi sóknum. Kemur á spjöld með skot hérna og hvað gerist þarna? Já, það komið mark! KR búinn að minnka muninn. Þessi ekki Pálmi sem hafi skorað þetta mark. Sýnist að vera Guðmundur Andri ekki það að ég sé hérna. Getum við séð það, þeir allavega að gefa Guðmund Andra 5, frábær sending frá áspyrni og þetta er Guðmundur Andri Tryggvason. Er það ekki? Ég er náttúrulega svolítið litaður sko en hérna. Já, ég held að við bara. Mér sýnist það.